Nii, filmib. Ja siis tervist ja täna alustame jälle siin värgi juures. Ja Lotte üritab mul autos õigus rikkumis siin teha. Teeme siin, et avastada teise. Et leidsime siis põhimõttelisse värgifilmi, kui püsti panime, on jälle ümber aeti ja paneme ta püsti tagasi. Ja kui keegi välisema hakkab, siis ütlen, et viisakas tuleb olla. Paneme ta püsti tagasi. Teha ma. Siinä ei ole mitään. Ilm on üsna hea täna. Väike paistab soe on. Vesib küll, aitab vaid. Väga hea. Püsti küll, kui see just tuulega ümber ei läinud. Ma arvan, võibolla ise ka, et ta võibolla suure tuulega ka. Nõõs, mitte teada. Nii, nüüd saab off-roadi natuke teha. Jah. Leidsime suht õudsa Slenderi koha. Ja siis on natuke naljada. Ma ei tea, ma ei taha koos kaameriga väga alla sõita. Ma ei tea, kui see ei pea tegema. Sest aga värisema mul. Ootud. Rääkib. Aga ma filmisin natuke maad, jah. Saan aru. Vastu käes võida, no jah, normaal. Nii. Ma olen siis natuke tagasi ja ma olen väsinud äraga sellepärast, et üsna kurnatud olen, et siin on pidevalt üles mäge sõit. Üles olla mäge sõit. Need mäed on ka siin nii suured, et väsitab ära. Need jah, üks väike harknemine tekkis siin jälle meil. Neid on siin teepeal juba mingi kolm olnud. Ja oleme lihtsalt näinud seda teepidi, mis nagu rohkem usaldusväärsel välja. Nüüd aga nüüd ei tea isegi kummale poole minna, sest see tee siin on kinni kasvanud, aga ta läheb vähemalt õiges suunas. Ja see tee ei ole kinni kasvanud ja läheb vales suunas. Et jah, vaatame, mis koha Alari kohalda on. Nee, mis on? Mis seal on siis? Tühjus. Kus tead, et tühjus? Kus tead, et tühjus? Tühjus, sellepärast, et see nagu läheb edasi. Ma tahan teada, mis asja see seal on. Kui seal on korralik kõndi, mis saab, siis saab pead kaugema. Inimesed, lõpuks leidsime uue kanali iluse kohaga. Inimesi ei ole, sest siia on põhimõtteliselt võimatu tulla. Me tulime ise ka. See on vist kõige kaugemal asuv kanal nüüd. Ma ei aru, kas siin vettu. Me oleme põhimõtteliselt sama kaugel kui püssi, kui Kotlenõmme on püssist. Me oleme põhimõtteliselt sama kaugel. Aga igatahes jah, läheme alla ja näeme siis. Põhimõtteliselt tulime alla ja see kanal on siin täpselt samasugune. Ma natuke vaatan ühes poole, äkki näeme midagi veel huvitavamat. Ja ma käisin siin kohaks algupidi sees ka. Noh, vesi on siuke tavaline praegu. Nii, tulime natuke teisse kohta siin, et see, kus enne mõju oli seal pool. Et üks kanal on siinpool ja mulle tundub, et seal taga on ka midagi, nii et me lähme kohe kontrollime seda ka. See tuli siin natuke üle kivida ja mägede. See on mingi asi see on, siin on natuke sogane. Aga seal pool tundub üks kanal olevad, nagu te natuke näete. Et jah, üsna ilus on siin, peaks mainima. Ma ei tea, kui halaks me muidugi läks. Kellegi siuke elamine siin on. Nüüd elame või siuke lõkkepäts. Aisin paar tooli. Aga jah, siin kool on veel üks huvitav siin, mida ma tahan ka kohe näidata. Kukkusin korra selle kamera kõimbar ka. Õnneks kamerada kaugel kasutada saada, et see välimine plastmass oli natuke kriimustusi ja ma tahan teada, mis asi on. Mis asi see veel on? Peabki siuke olema või? Alar! No jah, tal on kõrval lõpe pealt, ei kuule. Noh, siit õks teed videos sisse juurde. Ei, aga mis ma mõtlen, seal pole ka mingi kanal. Oot. Nii, jah. Nii palju siudised praeguse kooluga korra kohta.